खम्बगी मपा पुरेमना ताइबंग पान थादोख्रबा मतुंग खम्बा खमनु अनीना अंगांग ओइरिङैगी तांकक अमु तामिनरसी पुरेमबना ताइबंग मालंग थादोखिबा था मंगा मपुंग फाबगा खंगौदना खम्बा खमनु अनीगी ममा ngang khalai masu narakhi laibak chawbi khamnuna nariba mamaagi khuyada phamduna wadi ngangdana mamadu singna yenglaga hikna kablakhi mamomgi awaba matawdu ubada mamombu nungsina nanbiraga imagi langlen charaino laibak chawrabe na chinnaupa anibu taibang malang pansida hundok lamlaga imana karamna khamnung shawatan amanjai thong kumsigene imom nahangna taibang miron khangdriba naduning thawase sama pangan sare phanaba yokla uko imom na jangja pham leiraktraba matamda ngang khalawaida nama aigi ita sanarakpi ngang khabi leibani maki manakta chattuna nachinnaupagi awalapa hangusoko mana soidana imomgi mateng pangbirakani kege kalak chawbani moirang mihau kanbani naduning thauna pangan sare phadri phawba angam athau kanagi mafamda chattuna leita laira utkanu kege kanada su lamjani khangalakanu moirang sarani taklakanu naduning thauna pangan sare pharaklaba matamda pagi parep yawhalu pugi pure phanghalu korong nongdon thaktagi laisin pomai hangdoktuna nasin naupabu imana toina yenglake ko imong asumna paumenaraga mama maza anido kapminaduna inung nung soiba tumda makai pukmen paumenaki mapari na wa saudribabu khomlang mabuk thanna inbiramlaga nongalamdaigi matam amam angan sinarakpada nungsiraba mapari mamum anibu huntoklamlaga ngang khalaima siki apopa palem panthau anina korau nonga khraba खम्बा खमनु मचिन मौपा अनीबु चाउबा थोंगलेन अंगम्बा अनीना मारानजायदा जोकनुनबा पुगे तौरक्लबदा जुमथंगनबा कैरोय लैकाय मसे मनेम पुरेम ngang खलैमा अनीगी मरुक मपिजा सिंगदा अंगम्बा अनीदा हाइजादुना अखोय मयामना अरै लैता पुथोक्तुना अंगांग अनीसी चाउनबा योकनी करिगुम ngamlaktraba matamda अंगम्बा अनीना योकपियो हाइरक्ले असुमना लैकाय gi miyamna angang anibu angamba anigi mafamdagi nihauरे numit adudagi kayo leikaina mana leijaba tara chengchak yenchang napi limlei nga khaina duna masin mawpabu yuglai pure mana saramba ka mapan gi jumjau aduna masin mawpa da leiba ngamdaduna leikai gi mina sinaduna numit khudingi leikai mi sing ahing leklakhi leikai gi miyamna yokpadu loidam thabum taruk mapung pharakpada magi masin mawpa maktina tabanina mipaibasu poknarakle aduga laithokpasu haurakle aduga mapa mapuna thambiramba maman yamlaba leitengi pochai sing adudi tadu thanna haplaga thonglena puraga mayumda seksina thamki setna sanaba amanba sarai phiron nitigi sizinaba pochai di nongma gi yon duna sasilakpana loisilakle palem panthau gi laikitaba sahi ama phajilaklabada masin mopa anido ningtham ulen nanglaba hairang lairang pambina mapung marai phaba ngamlaktabagum wana lelakhi kege moirang laibakta sara henbadi yadabanina nongmagi sara tanbada imungi eru ahen amatta lesilaktre yengu ba khudingda awatpa ngakta ngai silakle nongmada sara ani chaba phanglaktrabada ayuk charaga numidang charaga ayuk hen lelakle asumna sara namata chaduna khanglakpadi yadraduna laibak chawbi khamnudo iki wang malan sarai namjunaba setuna segairaba ngabong marak taidaba amana maduning thaubu poraga kege yumthong thungna chattuna sakni phini bi haurakle binungsi khangbi kana amana maduning thaubu kappa uraga imom khamnu naupa pusila u ima khomlang inbege haina harau koksin birakpo suma yawi kanagumba amana haijarubada thawoina tabidaba su yawi nongma phadokti mipum khuding makna harau no tobirai araiba phirai neni humni suba matamdadi thawoi biraktabu suma yawi khamnu matomta ikai jaraktuna ningba kaina halaklabasu lambida taibang miron khangjiba maduning thawdi ikai iki khangdabanina khomlang lamladuna kablakpada ikai tibi khamnuna kairoi laikai gi konthongda leptuna sangsan sikadai handok sikadai maupanadi asomda leptana kapsilakpada ikai iki wangma lana makong thangdaboi sangsilaktuna churi isum taphamda leplaga haijabasu mayawraki khamnugi awaba matawdu uraga nungsibiduna pukchen chawbi kana amana mana chagadaba tara chak puthoktuna chaminai
madu ningthaubusu mabuk thanna khomlang inbirei maduda harauduna khamnuna mana ngamba thabak inkhang kaya nomlammi makhut magna phau surami maduda yumbuduna penbiduna magi chanaba cheng hapirei chengdu phiji da kiraga harauna mayumda halai nongma amana laikai thungna nungsa marakta koina chatluraga acha athak karimata phangdana michai yawa taduna kapna halakpu sumayawi kege lebak chawrabasu leita lairababu nungsibiba awa ana tarababu chanbiba midi masing yamde aduna maupana mabuk thanna chaba phangdana wana punsi lelakhi mamangang khalaimada ulakpa ningthi ngangba pamhaiba kauba awunsal adu mapa lairingaidadi mapan thokande mangakta thauri kongoi huktuna sangonda punduna thambani mapa laikhidraba tungdadi mabu ngak senbinaba laitre adu ngauraba sando tebana machi pairaba phawbada saudre phabi punbinaba laitaduna thadoktuna thamle wa ngangdabada mangaire taibang migum singlaba miron khanglaba sanna machin mopa kadaida soikigadagi matagum cheksinna ngak seli makoina chatpa mapam khudingda matung illi lambida sa sa lairamba tawbu hui thengnabada machin mopabu soktanaba mahakna thapna tanthok khamnuna mopa poraga jumthong thungna chakni phinibi chatkhrabasu sanna konthongda leptuna ngaiduna lei sal adu leibadagi machin mopana kege khulak koina chatpa ngamlibani chawraba ingkhon hanglaba jumjaw aduda akhiba karimata khangdana leibani nongmadi khamnuna laikai lana silangba chatluraga numidang waram mopa poraga halakpada lambida nong nangduna masa pungchot chotle mayum yaunaba chena lakpada segaina sau saba nalaba lambida tubada I thoklabasu anaba amata phawkhide madu ningthaudu poraga nungsa thina jengjei mayum yaurokpada imung adu imamlamle mai leiramdre khamnuna ipa ningthi ngangba napana cha leiramu namomdi yumthangnabadagi khambi mai laurukige wai asi hairaga tumliba maupabu mangonda sumlingaida sanna thuna yangna chatkiduna yumthangnabadagi suri ichum taphamda mamai imung onsinduna leplure sanna mamai hairaduna imungda mamai onsinduna yenglibase khambi mai piu hairi malene khalladuna yumbuduna mayhum ama churaga manakta thammi sanna mayhum nu mayada sikna purai asumna mana ngamba sintha kayasu machin maupagi mateng pangbi waksingi unna taklaba ayingba nungsitna machin paraba tengum haksangda jairak supnaba charai phi athabadi leitabanina segairaba ngabong aduna mopabu setna yomsilaga mathada konduna tumjai sanna machin mopagi nakta kullaga matha amonba aduna phidup oina kupire mamai aduna kang tumit humbiri numit khudingi machin mopabu cheksina ngak senbadagi salladu mabuk thanna chaba thakpa phangdaduna nongmagi mayang kangsilakle madu ubada khamnuna mapa saklaba sannu yenglaga ipa ibungo ngasidi kege khulak koina chattuna puk thanna chabiruro khamnugi yawadu tabada sanna harawno mapan thoki mana lam lapna saktaba chatlabadi machin mopabu yengsinba ngamloi khalladuna kege laikai landana thangarakpagi inkhonda saktakhi thangalakpana sanna chathokhiba mana masing adubu khamnugi sanna chabani khanduna laikai gi sanje loisingda wakatlubadagi chathokhiba mana masingi maman piningai leitaduna khamnugi mopabu koliba ngabong adu marak ama segairaga thangarakpada masina kopiyu haijarai thangarakpana sauduna segairaba ngabong tangkhai adu laktuna langthorai khamnuna ikaibaduna kaptuna lelakhi nongma amana laikai gi mase manemna laikai lana thabak inkhang suba nomba chatkiduna numit taramdai phawba halaktabada maupabu khomlang inbidaba su yawi adugumba numitudadi madu ningthaudo wanglen pungja kharadang khomlen jataraduna ahing athengbada khomlang lamduna mikap thorakpada kaplai khamnuna maupabu poraga lamjaida tumda makai hangat handa chattuna kappa themki themba makai thembada maupana kappa to u mayaraktrabada tawningai leitaduna mama kauduna kapsai maupana kapkhibadagi waraduna matumta lekthaduna tumkrabada khamuna tapna sumlaga moithap mapom ama isingda luptuna chot hallaga khomlang saduna suphalle ngayak chuplaga mamagi khomlang makti nattabanina aram khorangba kokpa ngamdaduna moithap adu langthoklaga kaplagi tawningai leitaduna khamnuna makhubi masadu amuk chuphalli yaraktraba matamda magi marai leitondu chuphalli asumna wana nongan bangai basu kongaini
मसिन मौपा सेनाबदा सन्ना मबुक थन्ना चाबा फंगदबदगी नोंगमा नोंगमागी मयांग कंसिलक्लबदा खमनु मथ्वाई नुंगाइरक्तदुना हुप मतोन अनौबा खुदाप अमा फोइरुरगा नोइमु थुम खरगा यांकोकता हापतुना सन्गी ममांगदा थमलगा मखोंग मरी कोलगा खुरुमले इपा इबुंगो लाइरबि नमोमना इदु निंगथौ चावनबा योकपदा इपागी नानिंग थुंगना नबुक थन्ना पिजाबा ngamdredo इदु निंगथौना सामा पांगन चावद्रिङै पाखंग सारे फाद्रिङै खुमन इपालम नोंजाय इपुलमदा सक्ताबिरुरो इदु निंगथौना सामा पांगन चावरगा पांथौ नंगबु लहवलगे मतम अदुदा इपा इसा अखोइहुम हानगी मतौगुम अमुक लेमिनासी असुमना खमनुना पुमेन पाउमेनरलबदा मिरोन खंगलबा संदो मचिन मौपाबु सिंगना येंगलगा ममित अनिदो पीगी इरा चिंथरकले मिरोन थोक्तबना पुमेन पाउमेनबदी ngamda खमनुगी समलांग मतोन मनम नमलगा सन्ना मोमो खोंगलकले मपा सकलबा सन्गी मतौ उबदा खमनुसु कपलकले खमनुना पिजाबा हुपनौगा नोइमु थुमगा चारगा पुरेंबगी चावरबा इंखोल अकोइबदु कोइदुना चलुरगा मसिन मौपाबु हन्ना हन्ना लेकपीरमलगा निंथि ngang पामहैबा सन्दो खराई थोंगान लानखी सन्ना मखा पांगना चटखिदुना लमलेल हक्तक्ता मतम खरा सक्तादुना लैखी नोंगमा वांगोन निंगथौगी मनाई अमना फजरब सल अमा सक्तादुना लैबिदु उबदा सेलक्तुना मबुंगोदा पाउ तमलरे सल्लदु पामबदगी वांगोन निंगथौना मनाई मयाम थादुना संदु फारगा पुरउ योक्सी थौदाबदा सन फाबा ngamduna हलउ हाइरकी पाउ असी तारदुना निंगथौना मनाउ कौरगा हौतक्ता सक्तारिबा सल्लदु अचंबा सन ओइरमोय इदाइरेन पुमनमकना अउन सन ओइना पीखिबा निंगथि ngang पामहैबा कौबा सल्लदु ओइरमगनी सनौतोना सल्लदु पामदुना जोके हाइरबदी खुरुमलगा हाइजदुना थेमलगा पुरउ मयाबुंगदा ताकपीनाबा मतुंग इन्ना वांगो निंगथौना मनाई थादुना नोइनी तुंपाक लफोय लाक्तंग हुपनौ मतोन पुदुना पिजरगा खुरुमलगा हाइजदुना पुरई सल्लदुगी ममिंगबु खुरुम सन हाइना नौना ममिंग थोंदुना मनाउ इबुंगोना योखी वारी असिगी मखा ताबा सरू मथंगी एपिसोड अमुक तामिनरसी।